Kardom don marli atum, lasi ilitum kadokave sitame theklonglo, atumi apor abangke result klangpontanglo, lasi ilitum langdamlo pulotangte, dak Assam along abangke an suluk sodak ave. Setame West Bengal along abangke hadak TMC pen chedai koi pen ajoksi haladak abangke hala election kehai le chedai koi kali, setame lahin lahin monit atum kachelang un-e kachedai koi aphuthaklo. Si labangso pen ajok hadak abangke suluk sodaklo, kachetheng kachechokmi kachekai pen chengloklo hadak, penang an office, TMC office setame paheno damlo pusi ilitum birta along setame theklong. Lapen lapu TMC atum pen setame akoi piponlo, la-an ke pu BJP abo ruling party aphan si alangtum akoi piponlo. Je la-an ke limit setame keparlo pusi alanglitum abangke akoi pipon. Lasi ajat non lapunon lapunon setame haladak abangke penang an adim along abangke kachetheng kachechok setame nangklanglo, suluk sodak setame, itum a video setame penang an online along surface lo. भाई, अच्छा से पढ़ यार, क्या कर रहा है? Lalo lapen ke ilitum langdamlo pulotangte ahin abangke hala RG Kar Hospital along inut doctor pi aphan itum hadak cholangremlo apran armut det. Labangso apai aphan setame, je pu ruling party atum pen, BJP atum pen ticket piponlo lapen ke election pathurdunlo lapen ke alangli setame haidundetlo. Haidundetlo lapen ke alangli ko-an pen te 20,000 a vote pensi alangli leading lo lapen alangli haiponlo. Lasi alangli setame, amen e-option ma pulotangte Ratna Debnath pu henlo, lake apai lo, RG Kar Hospital along kethilot, doctor pi apai lo. Lasi alangli kipu abangke lahenlo je athe pi apot ma pulotangte halabangso ahut, hala kachomathavek abangphu setame TMC anat si hapu anat si chepa-okdun pu alam, halapu anat political link do pu alam, labangso pen ajok ning kepung setame dolo. Je so-arlo aphan keraikom ave pu pen ajoksi, next ke kapachelarji, je Bengal along kepachelar phunji pu ajoine si labangso RG Kar along kesung kephodet apai aphansi election abangke pathurdunlo lapen ajok hai ta haidundetlo. Lapen alangli aning kithi kachingkrin pen kipu ke lahenlo je Mamata Banerjee jongsi athengno vang hamlo abangke kecheng ardep lang pu an. Lalo, lasi lapunon lapunon setame, haladak non amat abangke ilitum thekponlongji, pu BJP atumsi 200 thakthak ke alanglitumsi chepalongponloklo. Lapen ke hapu langdamlo pulotangte Trinamool Congress atum abangke penang ke chilut chok hangyanglo. La-an aningkan abangke alangtum kangtang kring adimlo. Majok setame hadak ke chohaidun un-e setame penang abangke chelar plot hangyanglo. Hadak penang an langdamlo pulotangte Muslim atum an setame BJP si ke-support atum setame do, alangtum kachepaklang atum setame athe pi apot ma pulotangte, Trinamool Congress atum hadak local agunda atum je penang an akether kehap setame padodo pusi pu lapen ke development punon ajat punon ave, kedoji kalisi alar abangke rat atum aphan kepasung asai setame keklem do pusi penang an atum abangke aning kepung chepaklanglo non apor abangke. Labangso pen ajoksi Trinamool Congress office setame ketheng kadokave setame dolo. Lapen ke ilitum Karbi Anglong along abangke non hejong ilitum thekponlongji, tumi apor, towe apor ho pedap news along ilitum thekponlongji kopilo ma pulotangte akehai Roton Engti je Congress pen a-candidate. Alangli hem setame petrol bomb kevardam lapen me kekai do pu. Setame, alangli pangthekthekthe atum pusi pulo, komat atum ne orlangno atum alangliphan, alangli hem setame sisa kevardam lapuson setame do pusi pu. Lasi anti social elements lapuson keklem atum setame do pusi alangli ahin pen paklangponlo. ৰাতিপুৱাই আমি গম পাইছোঁ ইয়াতে ছয়টা পেট্ৰল বোমা মাৰিছে, লগতে ৰডডাল তাত বস্তা মেৰাই বান্ধি সেইটো ইয়াত জুই জ্বলাই দলিয়াইছে আৰু কিছুমান ফুলৰ ওচৰো পেট্ৰল বোমা হৈছে। সেইটো বহুত কণ্ডেমেবল হয়, সেইটো হ'ব নালাগে। সেইটো ইলেকশ্যন হয়, কোনোবা হাৰা জিকা থাকিব। আৰু কিন্তু যে এনেকুৱা দুষ্কৃতি আৰু এনেকুৱা anti social element যে মাজত সোমাই থাকিব, সেইটো আমি ভবা নাছিলোঁ। সেইটো আনএক্সপেক্টেড হয় আৰু মই কাকো ব্লেম নকৰে। Lalo lasi ilitum langdam me is ke sorkar sitame mate isi ke-rule a-party sitame jongsi meme pulotangte monit atum larphit un. Lasi hadak West Bengal along abangke lalo isi best example lo, athe pi apot ma pulotangte kedamtang aningkan ke itum thekponlong BJP aphan abangke aning dok vangve saide sitame penang abangke alanglitum larponphitlo pi apot lo pulotangte, nangtum athak nangkelangdunsi joike sitame Trinamool Congress atum akeja sitame kemesa kali pusi penang an atum abangke paklangponlo. Lapen ke isi langdamlo abangke Tamil Nadu abangke kopilo ma pulotangte hadak ke party kimi, party kimi si hadak abangke haithor khangjanglo. La-an aningkan ke AIADMK pu party si alanglitum si chothor. Sitame non abangke ilitum thekponlonglo actor, South actor, superstar. Komatlo ma pulotangte Vijay Thalapathy, alangli party, TVK pu henlo ho. Tamilaga Vetri Kazhagam pu bon ho. Amen ta sungpik ka-pronounce ji ta lasi ilitum ke thek pen la TVK pu henlo. Lasi alangli abangsi haiponlo. Lapen ke penang an itum thekponlong social media along pachethangpon sitame do je Christian angbong pen ke kechengsi lo pusi pu. Christian atum angbong pen ke lapuson kehaipon ke lapu jo. Lalo, lasi haladak penang an aning karong kachipipon sitame do lapen ke haladak je Jisu aphoto, Jisu Khristo aphoto, alanglitum gari along pen arthangpon tansi, aphoto otpon tansi aning kacheparong. Lapuson angthek an sitame haladak dolo. Lalo lasi haladak sitame isi example abangke lalo. La-an arni ke AIADMK atum la-an chepangtanglo, alanglitum ke-rule lapen alanglitum si chothorlo. Sitame non abangke haladak sitame akimi a-party vanglo, halasi pinedetlo lapen chelarphun khangjanglo. Thik lapuson thakthak ilitum Tripura sitame kedamtang langdamlo pulotangte hadak sitame regional party atum si haidetlo, haladak sitame ruling party BJP aphan abangke pharlephit khangjanglo. Lasi ajat ason sitame rat atum alongsi ajakong do pu abangke lahenlo. Sitame ilitum ke kechinidam nangji abangke lalo, keja abang meponsen nangji, keja mesen nangji lapen unity do nangji a-party along lapen kachelangdun atum a-leader atum sitame unity do nangji. Lalo pulotangte ke-un-e thangnat ave. Sitame non abangke ilitum thekponlong penang an a-party atum along ke team isi angbong sitame ning isi kave si ke-ong. Lalo pini thek pen neli kethanponji abangke mo arni kaprek le ilitum chethanpon thulonang. Sitame neli pu damji abangke lalo, itum election haidetlo mate election ajoine mate politics ajoine pen abangke ilitum Karbi anron chethur nangne. Lapen ke ilitum chepasung nangne, ilitum mesen ingsamrin, ingsamjin pensi ajat ason sitame chun nangji, je politics, politics padovet lonang, sitame khei, khei abangke ilitum chemathapon nang thek pen lasi thanpon chopo, kardom.